Rangsak tipra hani 12 লক্ষ tipra borok do pasangno ani sai okran ke khunumung rogo ani sak salai no ke sibai te ani sai kusuru mo ke ani hamjang ma yapare haino ang tini bukhale ba thak tong ya ba bukhale wan sogi tong ma ba ani khorma to bai phi jaka kobino tanglai yei khorang ti sawe sini hano te sini dok hano rokha khayani ani bukhawo lai thangjak tak buskangni kokno kisa sana ভারত ইংরেজ ইয়াকনি ইয়কমানি ইয়াগুলো 12নি সংবিধান সানাজাখা এক নিসিমি 395 butang artikel nei tongo o kaisa artikel lo kabang man berei tongo ang tini ভারত সংবিধান ni 2/3 no kisa ri sawe agi nisimi tabugora जों तमा nglai phai bono kisa jora kisao no sanai ani busimano te joto no जों silai nai kobino omo haike ani bangai ani khorang no paithagora khana baja dihi nrok joto no ang koisa जों नुखा भारतनि 2 नाम्बार संविधान no राज्य बा राष्ट्र no toromani arniyo sikongoi bu manno toroi manno ke sikongoi bu man kaisa torke si kaisa sikono hani bani 2 नाम्बार ni artikel lo kaisa torke kaisa sikono kaisa sikoke kaisa tornai ekene toroi bu manno eke tabok 3 नाम्बार ro 상이 하노 tobu toromanno jebu sikoromanno khadi bu naman haifano 3 नाम्बार ro angkok sanai जों नुखा आसाम राज्य no मेघालय tongmani मिजोराम tongmani ei kabang man राज्य tongo आसाम pakmani haifano ang मेघालय be मिजोराम no sanai आसामनि बोसाबै बोसा मिजोराम song मिजु song borok haifa tongthung hathai phangthung harung phangthung borok sani wan song mabai मिजोराम no khagei nakha मेघालय bo haino hathai phang tongthung hathai phangthung haifano borok ni आसामनि hani मेघालय ni borok sekagei nalaikha tamani bangai sangni hano sangni dopano rokha khaini thangge मेघालय ke kaisa lukjak phige hani bosabai bosa bak lagi मेघालय no nalaimani गारो हिल्स खासी हिल्स जेन्टिया हिल्स borok hani bosabai bosa khagei nalaimani hani bangai no barni সংবিধাन ni 2 नाम्बार 3 नाम्बार no ang busiwo hani bosabai bosasi hano torogoi bu nalaimano hano chikorogoi bu nalaimano hani bosabai bosa engke जों ओंगै मानो जेताबो सिनि रांसाक तिप्रा हावो हानि बोसाक या खरक सिनि रांसाक तिप्रा हानि लाइबुमा बारनि लाइबुमा उनुक जागै तंगु जे हिन्दी बाइके गुजबेटिया होनो इंग्लिश बाइके इलीगल इमाइग्रेंट होनो बांला कक बाइके अनुप्रवेशकारी होनो जे सिनि कक बाइके फातानि भरक सिनि तिप्रा हावो गोबां मानि जराव फाइ दं फाइनेर ताक बाइके सिनि तिप्रा हानि रांसाक हावो बर' नागरिक ओंगै मायाखो बर' पुलिस तंथों मुख्यमंत्री साइ तंथों मंत्री साइ तंथों हावो थाङै साइ तंथों हाइफानो भरक ताक सागरातै सिनि तिप्रा हानि बोसा नै tiprani borok bai te barni borok bai aso songni borok bai khosai na jagia kho hani bangi nang kongno kisa masau जों नुखा कांग्रेस नि आमलो सीपीएम नि आमलो बीजेपी नि आमलो तमा नुखा सिटीजनशिप एमेंडमेंट बिल bo ongi thangka CAA सिटीजनशिप एमेंडमेंट एक्ट 2014 ni 31 तारिख डिसेम्बर ni hor 12 ta jora phaijak muslim धर्म ni bade borokno nagri rosinai hai hne barni সংবিধান toma hi seijak 19 तारिख जुलाई 1948 ni sekango tomungno borokni bongso tongkha khlai borok bardo nagri mano tabo orono kok hani bangino ang ani raksa tipra hani borokno u kok rongno जों wansogoi naikhai raja phangthung proja phangthung pradhanmantri phangthung rashtrapati phangthung barni সংবিধান karoi kebo amendment khagi naya amendment khaimani yagulo phano hani bo sasikang rok khama ngai boni poreisi jekono aino sanagoi thepawoi manai barni সংবিধান hani bangino sikang puila barni সংবিধান soyo hani bo sasi puila rok khama ngai boni poreisi buni bangma wansoknai haini seijak tong ang yang koglo lia sini tak jorago जों lai tongmani wote kisa sanai agi tama ngai phailekha tabok tama ngai tong naidi sini rajani amolo इंग्लिश song phaimani yagulo sini rangsak tipra ha जों lai bumau nugu sini bubagrani butani ba buphaini busarok batija song kumila digi tong hnoi जों arniyo bumung makha sosindro hnoi makha जों rahul hnoi makha nrok buchini thangkhangke siwi tongo haifano je music ni jogodo सम्राट होजा थांनाय बुफा बोसा बर' इंग्लिश नि आमलो सिनि राजा ताखुबाय ताखु मिलिगि तंमानि जरागो उ सिनि रांसा खा तमाखे इंग्लिश नि यागो थांखना बनो बुसि किसा बुसि थाय बनो बुसिके जों ताक जरागो जों लाइ तंमानो जों बुसिगि मानाय सिनि राजा जोंनो तुइ दुलि तंमानि सिनि तिप्रा हा जे वार मानो हाइफानो सिनि रांसा तिप्रा हानि ताबक तिप्रा हा तंमानि उ सिनि राजा बनि बाति जा संनो करनागु बसर 15 टेका खेनि जों लाइबो मानुगु
Oke boro sini radani bising pe umai ke tui dujak phaimani bisingo ek jora kaisago boro English bai ai khobit lang thangjak tamani ke Bharatni hayungo gobangma radano English mesemui English dakhol khaika omo haikene sini Sacindra Rahul Dev Burman nui tangmaironi ha English ni amsa yo thangni paika ang orono sanamusugo tumungno Sacindra music ni king hjaknai R.D. Burman music ni king hjaknai ro tini music no torjak ma haike hate dofano torjak khe ba sini buba gano logro khe uje kumilani sini tipra haro English ni yago thangkamu je hani bangai ani wan songmun tipra haba yakai phaijanai ari ni sini borok do phasong raja no logro liya hoi raja English no paili ani bangai ayang ni hano yakagai maro hokha orono khoroksa sajak khoroksa saya ni mari tongu sung sawi mano wan sawi mano raja saya khaigino borok toru paikana hekelai tini aro tongai ro je kumilao tongai ro bandurgaro tongai ro Brahmanbaria tongai ro je sini rangsak tipra hato rumani hani busaro borok le ujorawo raja si umah hing topan haya phangkana ka phangkana temani borok le ragia temani borok kranti saya hani bangino ujorno sung ma wan sok thai raja pa saya khaithung aro am chai hani busapa saya khaithung bo ongoi no thangkha tini ang orono palno sani musugu tini borok songit no tuijak yagoi sini hati do phano tuijagoi rajani bong songi borok hano rok khaini khai khelai rok khangmani sung nukhamu haipano sung sini hayung sakani rangsak ni laibunga sung nugu borok music ni king sing sigu hati do phani king ngi malia haidi tabo sini tipra hani kok tumang hai eksa busi lai naidi tabo sini tipra hawa raja phangtung probaja phangtung bo jotton hani nok phang raja angi bu kebi samono tangke hano phiok manai dokano phiok manai proja angi bu kebi samong tangke si hano phiok manai dokano phiok manai hani bang sini rangsak tipra ni laibu masi sini ostro sini keplai sini khorang hani bang raja kaisa si hano phiok manai ukomota sabai thung proja kaisa si hano phiok manai ukomota sathung proja ke hano phiok maya raja si hano phiok manai ukomota sabai thung kebi si keplai hani bang jeng itihas nugui phage raja kebi khuk phangroma bai proja rok thangai juddor lai raja ni saisikang sakni kotok kosok khai sakni jibon no langmano roi o hano kusung sini borok do phasong rokha phai mani saki tongu raja je dino kebi samung tangu o dino proja jitiu thui phanu thangi phanu hanban proja bu je dino kebi samung tangu aprunu desho ha rokha do pharok khangi phai tabo sini rangsak tipra hawo proja bu pati ketal sanai phai raja bu pati ketal sanai phai raja tema dabi khai proja tema dabi khai bo srai nukjak tongu raja ni dabi de kebi proja dabi de kebi tabo srai kok busli sani thangke tipra mo thawo raja enggai bodol senawoi botini INPT deso khaksa samani khemo sang khamu IPFT deso khakmani khemo sang khamu yetu tipra mo thasanamai thangai barni সংবিধান hi kok sawoi bo desono khagani yakawani umon nukjari tangmani belai lasima singsa belai kirima singsa belai khasama singsa bipakne laibuma seijangnai kaha thangkebo seijangnai haya tangkebo seijangnai hani bangno ang rangsak tipra hani borok do phasono ani bu khani komno angno no khulobui masa norok sijak ringjak haifano ani bu khau kok samano ani bu khau ang buji mano angno ni thani ma sajani hani bangna ang koinai je itihas saya samung tangke habu kemanai do habu komornai je itihas jeng kebi samung tangke habu rok khangnai do habu eri phaipilai hani bangai angno ni thani mon koinai bu baga angai than sari mani jaga bu sajak yama onggo tamani sajak yama ong itihas no wan sobi nai di ani los umano bo wan sonai ang keplai phanang tithung haifana ani lasi nungno bang ma wan sonai hani bangai kok sawi tongbai hasing kol sabi yakaya waki kom sabi yakaya nirok ni bukhawo nirok ong mali angke ong ngai nole ta ke bengdi tangai nole ta ke bengdi ketini ang 16 tarik Desember ni human rights deni kokno moito manu aigi bubagra samani ko refugee bangai phaibekha refugee hok baidi refugee to ingraji kok thai hatani phaini naki refugee de sini hayung sakao bu haino je bufang wafang ni sakao kolonai refugee hne bedai ni bufang dong buduk ni bufang dong ekene sini borok buci baikha refugee hok di kena bra bai kusungli tongai nok arini berawo bolongwo bono hok laikhana hatani phainai refugee bo hok jaglia omo haikena angnugu 10 Desember ni PPS song human rights day borok ngi asai pheke sangni hawo sangni man thaimani tongthung man thaina kharang pisa thung keplai ngi hawo tangbai thung sangni hawo ni sakai jamani salno 16 Desember palai mani salo jebu baga PPF ni sakawo tipramo thani mungoi je philo samung tang tongnai rongno buto khai rei rohmani je phil permission ma jago cricket ni bahana bai tipramo thani bodol rok cricket thungoi PPF ni hingboto hinai rok philo hakhangke bor kirijari khari bedo yakawi thangai bo aro fil permission PPM na jang tanya cricket thai u dorawo barta pakakana ekta pakakana duita pakakana
Oke, omono ang makobogo, ani bekakok sawu, nobo asok tutui, net ni jugo, ang noni tani kurang maragan. Tini, orang jagago, philo, habani yagulo, tini, hangi hai gari tokri gitu. Gari le, TPM ni gari de, aru wansani betul, terus sani betul, TPM pasan betul. Borok BJP pakai kena, borok TPM pakai kena, borok IPP pakai kena, borok TPM pakai kena. Oh gari noni tani tokri kai. Bujang nai desaya, na bunai desaya, gono kontrol ni jugo, joto kurang tisaman. Hano karena hidup kurang tisaman, hano narne hidup kurang tisaman. Non leswa mo odikaro. Hani bang ni 10 Desember hime guys de. Nini khai nang khai di nang kubina khai nang dalang khai nai. Kintu kin orang mat khaya orang bunai tong nai. Omah kita kan deui. Hani bang ni an. Non ni thani su pok namas. Pok belai ni lori thang ge. Bekhau dukho nang. Rangsa ti bahan barok dokar. Tama bang baila. Hani bang ni 16 tarik Desember bubadra. Pok samani. Tibra sabai tibra sata bulai di. Ani bo rajbai tong ti boni tibra mathang bujo khana. Bokok nar malia. Tini bo rajbai tong tutui. Bonno hoi tong khana hoi tong khana. TPS song buja tong baila. TPS song bahan hai yak ti sakle tamal sinan kita saso. Kana bo bubaga. TPF ni hime rai de pale madina map phekina. Hai bo map sam phekina. Map tani sam phekina. Tibra mo thani baro buji phano TPF phano buji bai sini. Ni bo map sam phekina. Ika apro hati do phano hamjan nai. Bubaga ni samuno tangi tong nai. Hani besar. TPF ongoi. Boro bubaga nu mukso pheno khom jaka. Bubaga nini tibra mo tha hati do phano phekina thang tong ba. Tini kemani sini uporo yak mang. Tini kemani sini bulan. Temani gari asa tolong marmabuk felang. Subailang. Komono tak takas sulai nai. Tama to bono suro manai. Ukok tomat salai thani kini. Bubaga no jokto hamjat tong nai ba. Bubaga ni hano hatani phene ni yang ni kakai hi tong nai ba. Bubaga no sung solai ka. Kaka kokong lai ka. Dukang mani khinuk lai no. Kalai mani khinuk lai ya. Bubaga na hamjari asa song khinuk lai ya. Tabang ma. News channel kubi na ko phunu ya. Wan di news channel si kubi phunu sible. Emon ki bubaga. Illegal immigrant gu bek kemar no. Wan sani channel si phunu ble. Sini bukung barang channel na wan sani bukung barang. Sini khorang no. Bok si phunu sible. Ini kini tipa. Borok do phangli tong nai. Bubaga pok kubi samar no do hamke phunu ya. Da ti nei la thati nei no khebe. TPM ni borok sin phalai ka. Ha khet do pha. Ha yok sama maya. Ani bangi dang no to tin ron thani khorang mar jage khorang logu pok logu. Busi bayadi, bubagra sapai mani ko. Omon. Refuji bangi tongkha, refuji hok badi kumakai. Dopa bai dopa hamza lagi khamsa ka tong ni ko sa mano. TPF song si busi wi mano, tipra mo tha song busi maya. O salo. Ani bukha bai busi mani, ani gian bai busi mani. Tipra mo tha song si bubagra no karu. Hani bani ne. Ang korok sai sa sani musul. Ang saya samung tang ma tong ka ang na ka sanai. Ang bubagra ibang bu saya samung tang ma kri. Ang hari bani bu samung saya tang ma kri. Alo ko tipra brok dok ni ang saya samung tang kri. Jadi na ang saya samung tangge, udina ang nakan sanai. Tuma bubaga, tuma proga. Tuma parti lida, jot ni khina ang nakan sanai. Hal bang TPF ngai, oro hung sanakan sanai kei. Ang luk mani. Ani bang asum sitheng. Ani rang sak tipra hani barok no, ang omon koi nai. Ani kharang khana mani yagulo. Nini sago bu ishor tangu. Nini sago bu mutai tangu. Neng. Bumani khazani abu pisawi. Nini sago thui khamani baha tangmani. Baha khamani, gian khamani tong khangke. Hate do phano. Hamjak di. Hate do pharo khangai da. Samuno tangi. Ani hai nang mui tomar nai muthagani kok thaini bujugo jengba buthar nai de na jengba buthar jak nai de asunu sawi ani kong muthakha jottono kunum kha